to love. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, and home again. Life could be a dream. If I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, and home again. Aasivaasi. Angineru. Yes. Uanga una kanustakkilersoq qammana. Ornikkartileriga taava massakkut piareersilersunga. Anilerlunga piareersilersunga. Tassa napparsimavinnaavippunga. Kisianni assut quassarpunga. Naluara immaqa astmannguatsiarpoq. Naluara. Kisianni, jeg tror, det er astma. Ataasinngorpat qammana. Sianertissaaq nakorsumik qammana. Øre, læge, hals. Taava takujumaarparput. Taanna iluarsivinnissara. Aamma qammana. Klubberput arfininngorpat Standardrejseninngitsoq. Taava træningerneq qammana aallartissaaq. Taava arfininngorpat aallartivissapput. Taannaqa arsaattalernissaq iluamik qammana trænerluni. Aallaqqaataani tamarmik første hold oqartarput, første hold træner, tamassi første holdiusi, aallaqqaataani tamaavisa første holdiusi. Taava pissanganarparasi ila, træneqataasanerlungaasiit qammana første hold. Kisianni neriuppunga taava qilanaaqaanga aallartinnissaq. Tassa bussimi qeqqanngorpunga, immaqa halv time missaani, arnaq gymnastikkeraat isiginnaartissagakku halv time missaani bussertarpunga. Nørresundbyminngaanniit Aalborg. Hey. Hej, lille skat. Hvor skal vi hen? Over til gymnastik. Skal vi over til gymnastik? Skal du have gymnastik? Ja. Tassa gymnastikkertarfiani apuuppugut, gymnastikkeeraq tassa takiliu. Tassa ernera naammasseqqammerpoq gymnastikkerluni, massakkut angerlaatilerpara. Ernera ilageqqammerpara, angerlaateqqammerlugu, taava massakkut angerlalerpunga agaatsiarlugu. Ininnut iseqqammerpunga, taava massakkut igilerpunga. Igaqqammerluni naammasseqqammerpunga, perlilivillunga kisami. Naammassipput. Taava Counter-Strike-issu. Pitsaalluni nereqqammerluni. Taava massakkut Counter-Strike. Piu, piu, piu. Spillernera Counter-Strike tamanna. Computerikkut filmeraluarakku. Qanormaa optageraluarukku kisianni lakkersuaat taava atorsinnaanngilaq lakkingaaraq. Qanormaa optageraluarakku kisianni atorsinnaanngilaq. Taava qanormaa nutsinnerpaaq filmernissaq. Kisianni qanormaa una vlog ullumikkut unitsilerpara. Qanoq isiginnaarsinnaassuit. Eqqaamallugu qanormaa pingaartut qanormaa subscribernissaq. Taava tulliani takiliu.